Ko ba bora ngwendje sawa, sawa, sawa. Ha? Sawa, sawa. Mwana kula wena rara, na rebala la kutu wana kwa. Baba. Wote donya misofula. Pvanu nda pvala rambo ndo hula fututu. Ewa. Uangalizi. Ndidungao harumwa ze ntsanantsa mbali na mbali. Ye hawa ishelewa. Ishelewa heli Mngu yahandza ukaya. Eka twara mwongilo, nyesa bale pepe zanga ujo, la, angalia na, kandiso cha ujo. Mndru wangu. Sha, communiqué wala vimu ito, trende pvale. Uone. Pvalo danger tsaila. Oleo? Trende uone danger. Nyesa hula, hula, hula. Daiho, daiho, daiho. Ah, ndo mwavuli, unyesa hula. Ah, daiho, jai kama ngari daiho, daiho. Nanga bo, we. Kamdja urisamiha ukaya, emvua nge danger u. Ngono inu danger. Ngamwonao mahala rilio pvanu, sha ngamdjo uhima mbapvi rangu ripvangu erange. Bidi mbangu ori, ridjere pvangu écran. Voilà, ngamdjo urisamiha ukaya. Randza, randza ritaratibishe. Ili mwone, sha ngamdjuwao ye mvua ngayinyao. E miro ngamwonao mahala rilio pvanu ngaso hama hairati. Ngapvo mna mwanya tsoyi pvanu, ngutsongo henda na upulwa hambapvi hambapvi. Na ripveze haraka ridiriki o mahalani hunu. Upvatilwa nyipando. Upvatilwa nyipando, uka ze ndrongoo kazitsi nyangu. Rika ufikiri uka pvala ye mwanga wa avril. Hasa habaliya ye hawa ngayila hendzahe. Sa zinu, djana, hapvaya hasihi, naye habari ya itiso, shenda mno, haukaya, omfumo rakanuwo, rika uwona miro, pvwatsina mwananya mvua, leo inu wadungana ngwao hadzima. Yapvo yo hamwa ukaya, hotrangani hufu mndru, hapvo yakaya owaili wadungana mvua ngunyo, mndru ngusiho, sha Mungu nandze, pvwatsimenyehe ndrongoo. Ngaridjo usana hata rimwishizeni mbapvi sha. E mapicha katsuha mema uka emvua ngayinyao. Emiro isa ngendao na ushiliya ze daraja ngaridjo uvuka. Utsona, utsona iyo, ngaliye ende maji ya shiliya. Bo vrai, pvantsu na zanja nutsahe. Tawa, tawa. Bora contrôler hindrini. Ah, haya. Kumara, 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 nkaba iroha. Mtine kaba banda. Ngamwona ho pvanu rilio, ngariremao sha. Hari. Kazitsi nyangu. Odo nkabangero. Ngaridjo henda apvahanu ngarenda wapvili. Haukaya wo ushiliya ze borno. Zingarara. Shiyao. Hari wanu kwadjaka ufikiri ukapvo baki madji. Hari yapvo, hari yapvo. Mdjo urisamihi, ribali ya mavuli sha ketsi toshiza. Ah, de hindrini, de lepvepveza. Ngamdjo urisamihi he mapicha ukaya. Ze ndrongoo kazitsi nyangu kwe miro. Ishiliya ze daraja, sha raha kweza menyeha. Hunu Djumwa Shongo, harumwa ledjera lahe Hambu. Hama de kawaida ngamdjo ka hunu ngasi harumwa hatwari ndziro. Ngasi pvo harimwa miro mindji. Sha Mungu nde urendeso. Yarizingara nde ulo nasi. Ngudjo rendesa ndro ha wema, insha Allah. Voilà. Wanu ndopvo, ndo amalahu range. Wanu ndopvo ha Gaboro. Ha Gaboro. Voilà. Wanu ndopvo ha Gaboro. Hata ngamrindindro sha koshuwa. Fundi, fundi, fundi. Samahani. Samahani. Ndrenge nipvangulie écran nione kaya nidjoke. Écran? Ah. Ewa, Ah, pvandja, pvandja. Pvandja? C'est bon. Pvapva hayinu. Ezi Mngu, ngudjorani yarishize. Rangi, angalia, angalia hunu. Ala. Inde mbahazi rizingara, sha wadjo ukubali. Wadjo ukubali. Range himara nziba hima ye mvua yi. Iheza mabingu, voilà. Mbi hoyo madji ya dévié. E madji yasa dévié, pvanu ha Gaboro. Kunu ha mbaya hatru Mzali Hamidi. Amonao, yarenge mda pvanu ngendao yasashiliya. Omro wa ha pvanu ha Gaboro, ushiliya ze borno ha kweli. Unu wa pvili. Unda unu wa pvili unu. Unu wa pvanu ha Gaboro. Usa udévié. Na caniveau la tsena hapva. Mwenyezi Mungu ngudjo raniyarishize. Yadjaliye madji yanu yahundre ndziya. Zitswe za udanganyifu yapvire. Mwenyezi Mungu yadjaliye ke ze ndziya zasa zabuha zinu, zinu ndziya ikayao kazina umenya ndrongoo, insha Allah. Apvaha ngamdjo, haukaya ngamminyao, amwonao ze habari. Jalla Jalalu. Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu narinike mwiso mwema uhandza hahe Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu narinike mwiso mwema. Range. Natramba pve harimwa daraja ba mnilindwe. Tsaleko kasi yangu. Hunu djumwa shongo mahala nikayao. Si uzamba nadi ya ukaya hunu ndo hulo e danger. Hunu ndo hulo ze danger. Uko mahala nikayao. Ye madji ngasihao yandje ho malahoni. Ye midji mirwadjina. Ye madji nganguhao hunu. Hunu ndo hulo e shungu. Eka tsamba he namna iyo, mkini, yapvo wandru ngwadjo urambuwa ilugha ndrongowao, hunu ndo hulo e shungu, e daraja nliyo inu pvanu, eka isodo pvuha, yapvo hapvuna wakafa bina idjumwa shongo. Yapvo Mwenyezi Mungu ngena siha sontsi piya, ngudjo raniyarishize, uhandza hahe Rabbil Alamin. Rika pvo hamna Gaboro e makati yanu, ngarendelea umbapvi pvala hamna Hairat, haukaya e mapicha kayadjaka mema ho mwandoni, yaka namna uzulufu, range zingara range. Sebo, sebo, sebo. Kusaidiwa sana. Ndeze dua, ndeze dua ukaya. Ho ukweli. Ah, zingarara nguro hehe. Kazidjala mastaanjabu ha Mungu sha avril. Eka hasa harimwa mkuntsa hahe hahisa, wandru rahusha. Ah, karidjaona mastaanjabu ho zalo ha Mungu, sha eka avril. Hasa harimwa mkuntsa wahahe hahisa, wandru rahusha. Rika ufikiri uka pvala bahi rilala mtsandzani, ngapvadjo unya mvua ya undja makopwani. Rinwe, sha tsa zinu. Allahu Akbar. Ngamwishao ze lasibara zala mizinga yalo ha Mwenyezi Mungu, wende mhuu bahi. E masikini watso udjuwa, wende mhuu bahi. Wende mwendza mizinga ya ushangaza mndru, Mwenyezi Mungu, waeshe. Ngamwishiyao, karitsiona unu wa pvanu. Lafu tudju. Ono mahirati usa ushiliya range imarangu ri. Ba mami mhara, marangu. Usa ushiliya pvanu lafu tudju. Amwona yo namna kaunde zeno ngo ziliyo. Akene mbapvi pvanu. Amwonao. Karidjo vuka uhandza hahe Rabbil Alamin. Omoni, omoni, omoni ngapvo nguo, harumwa le bluzo la nguo. Ngaridjo vuka. Ngaridjo vuka. Amonao rihimi pvanu. Ho uhara rilo nuwo, ukaya inu daraja ya zingarwa ne Jalla wa Iza. Inu daraja ya zingarwa ne Jalla wa Iza. Riko pvamna ha Gaboro rimwonesani. Apvaha inu ngasi pvanu Lafutudju. Range na re bismillah. Si wa Mungu hao usiku ndzima. Mana karuda hima pvanu djo kiri ribaliliwa tsiyo nge shiliyao. Laisa Alkias. Na mbeze bwa toto ayi. Nge mhara journaliste wayi. Nzauri ya bwarange. Voilà. Pvala pvahanu ngapvirao. Au yala nde nyumba. Hama sanga shili yao, na rutsengo, lemba. Ni kari yao. Ine vale kwa mashaba. Kari yao. Na rendo barazani hula, rendo pvangwe mba madji. Apvaha inu le dama lisihi harimwa telefoni. Ngaridjo tsaha mba pvahanu ripvangwe mba madji. No ili ze ndrongoo. Ende rindjie iho msirini. Atiyo. Ngaridjo kamba hindru pvala ripvangwe? Angalia. Ngono inu? Ok, ok. Ngetse uza mavuni hunu. Madji ya shanga shili yao. Ndjia hu. Voilà. Namzidi urisamihi watukufu. Mana ze ndrongoo kazitsi nyangu, ngarirengao mbanguo pvanu ripvanguwe. Telefoni ka ndo rumiyao. Wapange djoro. Ngaridjo vuka kamgwa pvendze. Kapvatsi hata tafauti na ula wa juzi. Hata leo mndru amba, range ze ndrongoo zendje za mbapvi. Au kaya usiku wa juzi makati ya madanu ze ndrongoo zikaziziya. No apvaha inu ze ndrongoo ngazendo na urenga daraja. Au kaya mvua ngayinyao. Mvua ngayinyao. Rangu ndele tasi. Uwaswili makati yanu kapvatsi hata arrêt. Ye mvua ngayinyao na miro isiha. Yapvo yo hamba ukaya. Ba ukana baraka mtso pvanguwe telefoni, ba yo nde hazi rilo nayo. Bo mba, hamba nipvanguwe telefoni, ye mtso. Mtso uzingare hazi mkapvapvo. Wakudja djuhandza raha nasi, mtso mkamziani. Ze ndrongoo kazitsi nyangu. Ngaridjo vuka pvanu apvaha inu rindjiyao msihiri kayao. Ngo pvanu la futu dju, ni mwatsu djuwa. Ngarendao na umwishizani hawa yashelewa harumwa ledjera rifushiwa ya ukaya ko gari lipvirao harumwa omdji wa Mtsudje hwendelea Moroni, sha tsi nde ndziya yenkuu, nde ndziya ya Mtsudje Djumwashongo. Voilà. Ndziya ya Mtsudje Djumwashongo, ze ndrongoo kazitsi nyangu. Wandru kwatsudjuwa hwenda Moroni, ze mwamala za leo, heni yakana mwamala Moroni, haredjei harumwa omdji wa Djumwashongo, harumwa uvumzi, he hawa ina mna iliyo. E madji yanu yontsi piya, ngendao, yasihi, pvala ha mdjomba ho wasaya, mze wahatru zukiwa ho wasaya, Jemili yalola. E kontineri ilo pvala, e madji ya pvuwa pvala ngasihao. Ha namna ya utosha, haizo watukufu. Mwenyezi Mungu ngudjo riauni, au kaho ukweli, karina hamba za mastaanjabu pvo zalo ha Mungu, sha rika ufikiri ya ukaya. Ila yapvira juzi itosho ubuna tsahu, tsa zinu, djana udja leo, haridi hareme ngwendo. Neke inu kheri nde irishukiyao, ohandza hahe Jalla wa Iza, sha harumwa omdji wa Djumwashongo mongoni mwa emidji ikao, karina urantsi ushemeleza ya uka ngasi harumwa hatwari ndziro. E madji yasa yaforowa, e madji yasa yaforowa, ngasihao. Yapviri harumwa she kombe sha pvanu la futu dju, yasa yatsanganya na pvala ha mashababi. Mwenyezi Mungu ngudjo riauni karitsufanya mashangaza, mtsudjomba uka ngarishangazao, la, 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 la. Zinu ndrongoo mmonao, na mtsoka makini, riombeze dua e madji yanu yasimenye ndrongoo basi. Izo ndizo rambao. Natsi madji djeri nguro mahiyo, ngushangazo. E mahiyo ni yarao nde mvua pvo inyao nyindji, sina udjo urongowa hamba pvi kamna huishiya. Sha ilazimishiwa, pvo rimonisao ni ridi ridorongowa rimwambiyani. E madji yasa yawaswili daraja ya dju, rahana yala ya juzi, mwaka uonisiwa. Ngammonao, pvanu ha mahairati, pvwa sababu ha mwanya, ye madji ngasihao. Hakuu, pvala ha mashababi wadjau, yasa yareme yashiliyo upando. Hau rambe nde digi ilo pvala ha mashababi, yasa yashiliya, yapvo ika yatsanganya yapvo. Ngarohao mdji mwa pvanu sha naziye kamgwa pvendze, ngadjo uforowa usa emirwambwani iho. Sha zitsi waswili yapvo, sha ze ndrongoo kazitsi nyangu. Ndo ushemeleza ya hifadhwi. Reka nde ya mdji ba ngasi mdji wa hunu mdjini. Wandru watsudjamba ukaya pvanu karamba hifadhwi. Nda ila sirikali wandru watsudjamba pvo ngarirongowa una ngaridzo rivumbwe wandru la hifadhwi. Ya uhifadhwi wo wakazi. Eka itsoka, Pvwado djiri ndrongoo ndjumwa pvanu, sha pvwadje pvwaka hifadhwi, uke madji yasa yaforowa, yapviri ho Ikombeni ngasi hawo. Voilà. Ye madji yasa yashiliya, she Ikombe ngammonao pvanu hama hayiratsi. Rizamba ndo pvanu lafutu dju, ngammonao. Ngammonao, wo ndo mro. Wo ndo mro. Saula, usaurenge bendera hula ngosi hawo, yo tsi nde heli juzi yakaya. Wadjau, ngammonao le fukuo. Lo pvala. Pvala hama shababi pvala. Apvo kaende yatsanganyihana nalo pvanu hama hayiratsi. Yapvo kana usa mashashi. Voilà. Narindjiye ho misirini. Siwa ukantsi harumwa mikeka, rikentsi, riwombeze dua. Basi nuzila pvo Mngu dju. Yende mwinyi urisamihi. Yende mwinyi urikubali haina ramomba. Si uzamba rizamba uka djumwa shongo. Hunu mahala rilo harumwa hatwari ndziro. Ritriya nyipando izo kweli. Sha ye madji yaliyo, e makati ya mwiso yanu, ngashiliyao ze borno ha lugha shimanga, ngashiliyao daraja ya dju, hata ze nyipando zilo mentera, zitso za hambwani, zisa zishiliwa. Yapvo ho ukweli, ye madji ya Limbi, ye madji yasa yapanda mlima, ye madji yasa yapanda mlima. Ngaridi rishemeleze, owalo harumwa ze Facebook waridungao, eka koze pungiyo karibu nasi pvanu, nwawadje, hau nde hifadhwi ya bavu, hau hifadhwi ilo hunu mdjini, hauka hunu ngapvo, eka ziwatsoho, uwo ndo wakati wadjo upara ye mdjumwao, ili wadje wake aux alentours, mana ngaruonao wandru wepviri hanu ye madji yasa yashiliya, ngammonao ye madji yasa yashiliya, yashiliya daraja inda mno, o upande usa ushiliwa hakuu. Apvo apvaha ngadjo utsanganya yapvauhe usiha. Na yapvo ho siha yapvo ngasi yaho mdjini na malahoni. Ye siha yapvo ngasi yaho mdjini na malahoni. Ngarihabiliu ya hifadhwi ye makati yanu, wari waswili harumwa mdji wa Djumwa Shongo, be ezidjiriyo leo, kazidjadjiri juzi. Ezidjiriyo leo, kazidjadjiri juzi, ngamshemelezo, wandru watsudjomba ukaya, rakibu wa mdjasiri, kadjafanyi hazi yahahe. Ye madji harumwa mdji wa Djumwa Shongo, e miro ngiyo mindji, si ngasi harumwa uhasarifu hakuu, hauka ngasi hari. Pvanu riliyo pvanu, pvanu harimwa mdji. Obavuni mwa pvanu ngapvo mro. O upande wa Shuwani, pvo hari wadjau, ngapvo mro, yapvo Djumwa Shongo, ngasi harumwa hatwari ndziro, ngariparao, haina wa urihubiri, wadje warihubiri. Bayi mvua ngayinyao, na miro isiha, ngamwonao wanaziwana, wanu wo kwadji. Wanaziwana watiti, wanu wo kwadji ukoza, itso mpaka ye ajali idjiri. Yapvo hifadhwi. Yapvo hifadhwi na ipveze haraka. Eka ngwarishiliyao, wari waswili baka zitsi nyangu. Zingaro mafuta, zingaro mafuta, zingaro mafuta. Amwonyawo ye daraja, ze ndrongoo za hondra ye makati yanu. Ye madji harumwa mdji wa Djumwa Shongo yasashiliya ze borno, ha namna ya utosha. Allah, Allah, wanaziwana, waliyo aux alentours, nwapveze haraka watolwa. Yo nde mana riparao ye hifadhwi, wadje watowe wanaziwana ikao wo wakaidi, warohe aux alentours, wende ho malahoni, ba o mro usa ushiliya daraja zenda mno, harumwa mdji wa Djumwa Shongo. O mro usa ushiliya, hau ye miro, ye miro, isa ishiliya daraja zenda mno, harumwa mdji wa Djumwa Shongo. Nyi mlo pvondze na mmakinishihe, ba zinu zilapvo Mngu dju, mtsishangae, ba pvaha ngapvo ustaarabu. Ndo watsudjomba uka, epvo nonguro niso za bari, na mke makini, na mke makini, ba zinu zilapvo Mngu dju, mdomba ze dua, pvwatsi menye he ndrongoo uka Mngu apvendze. Na mke djumwa uomba ze dua, pvwatsi menye he ndrongoo, sha ezilo leo, tsi nde zaka juzi. Ezilo leo, tsi nde zaka juzi. Na mpartage video, na mpartage video, ili wadjo hundana na shawiri sha udja warihubiri, wadje, haukaya, ngizo za mastaajabu usiku wa leo inu, no tsi ndo pvo Mngu dju. Sha, ye heli ye miro yashafuka. Djumwa Shongo, hunu mahala ikao wadjitini ya nyipando. Ye miro mtsini mwa pvanu kedjaka ushangaza. Sha leo, ishuku daraja, iheya daraja inda mno. Iheya daraja inda mno watukufu. Nari makinishihe. Ba Mnyezi Mungu nde ulo nasi ha zontsi pia. Ngudjo rihifadhwi, sha ho ukweli leo inu ye madji. Asa shili ya daraja zenda mno. Amwonao. Yasa ya fusu, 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 fusu munu. Ya hundru ndziya ngapvirao. Ndo fundi. Pvanu tsi hundru mbapvi hanu, tsi Bandaya. E madji kayadjaka huntabisha sha mtsongo uparwa watukufu. Apvo apvaha inu kamwono mna bingu mtsishangaye, ba ngaridjubao pvo mvuani. E madji yashiliya daraja, e madji yashiliya daraja. Hata mtwemba iza nkabwa, ha? Voilà. E madji tsanu, yasa hundru ndziya ya fusu, sha ikombe, yasa ngasi hao harumwa wo mdji. Yasa ngasi hao harumwa wo mdji. Yapvo eka hifadhwi ngiyo karibu. Na ipveze haraka ha watukufu ili wadje wahwiye e maraiya yaliyo harumwa mdji wa Djumwashongwa ukaya emiro isa ishiliya ze borne usiku.